Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku laika daw kaba 9 kaji 38 kaw nna 41 du hkra rai nga ai. Ngai nanhte hpe teng sha tsun nngai, nanhte Hkristu a masha re ai majaw, nanhte hpe lu hka htinggap mi jaw lu ai wa kadai rai timung, shi a shabrai kumhpa n lu la ai nga na n rai, ngu wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe anhte hti sumru yu ai shaloi, Yesu a marang e lu hka htinggap mi jaw lu ai wa, lu la na shabrai kumhpa a lam hte seng nna, na la lu ga ai. Ya dai ni Marku a kabu gara shiga hta bai anhte hpe kalang mi Madu Yesu tsun shadum ya nga ai. Nawku Hpung a tara lam hta mung, anhte Katolik Nawku Hpung masha ni hkan sa ra ai tara lam hpe bai shadum ya nga ai. Dai gaw Karai Kasang a magam gun ai ni hpe bau karum u, ndai tara ni hpe hkan sa ai ni Karai Kasang kaw na htani htana asak chyeju hkam la lu na teng sha tsun da nga ai. Dai majaw, shi gamdat nga ai nu wa hpunau ni e, Madu a buga ginra ni hta e Karai Kasang a magam bungli a matu ap nawng daw jau nga ai jau mama, brada hte tara hkaw sara, sara num ni hpe e, bau karum na matu, hpung masha shagu a lit kaba mung rai nga mali ai. Nkau mi chye na hkap la ai gaw, dai zawn karum ai hpe jaw kau ai hku nna chye madat hkap la nga ma ai. Dai gaw shut nga ai, jaw kau ai n re, Madu a htawm hpang prat a matu chyeju wunli mahkawng da ai lam nan she rai nga ai. Dai majaw anhte ni shani shagu sumsing sutgan mahkawng tam shakut nga sa ga law.